Bupati. Kepo pulo awak saketek ah. Kalau awak yo dak ado panangih-panangih nanti. Awak kalau mancaliak kanti nan gadang ko, takana dek awak mantak tugu napa. Ha, itu jalehnyo. Lanjut. Bapak Rafael dari Kota Rasok, selamat datang. Om. Sinyal mati nya. Ti. Ndak ado kanti baco sio. Salah den, salah ya. Ha, tu ah. Ha. Ya. Op. Salamaik malam, salamaik bagurau dari TK Rasok, baitu juo Bapak Rafael. Banyak nan danang siko. Baralek gadang kudo putiah ya. Lanjut. Oi kanti mangaku, oi kini salah. Dulu kama kanti agaknyo. Oi abang Aan juo nan salah. Oi mangamuanyo maingkuik anak di kanti. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, oi arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, kamarilah capek. Oi dek Pairi Parapel lai datang, mangko dek banyak nak dendang malam ko, supayo lai Parapel Pairi datang. Oi, co itu walau ndak Anisa di siko. Olah tu kanti naiak dulu, Icin lah naiak, jalo iko gak sanabu bapasan ka Icin ciek, o Icin, babang rindu. Ha, tu lah. Indak ado nampak-nampak dek ambo. Op. Cin, ko dek ulah rindu ka Icin ko Cin, Ayah. Sadang bagurau lamak kami di mudiak cako, kami tinggaan sajo nyo, Ayah. Dek taragak, dek rindu ka Icin. Ya. Lanjut. Kalau nyo dak anu, oi lai rindu, nan diri den lai baitu pulo. Jikok nyo kito lai katuju, elok langsuang ka mangiwan dek diri ko. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Papanjang lagi ko, dari Papa Rapel, naiak jo urang gadik baliak dulu jo lagi ko pasan Papa Rapel. Kok iyo lai serius, Icin, Icin, ya, bajanji kami malakik siap ari rayo haji, sabab jaguang baru batanam baru. Pasan Ayang Mega sabanta ko, daripado manuang-manuang sajo Mega di ateh, turunlah ya. Kami ka pulang sahiko lai ya. Jak cako disuruah urang lai. Ya. Kami ndak ka lamo doh ya. Oi Papa Rapel, oi dai datang. Lai bagurau, oi dai kito. Elok sudah yo kito langsuangkan. Baitu bana, oi pasan Dipapanjang sajo dari Das Peto sato rombongan pagurau dari Arau nan komentar ndak ado. Lanjut. Ai nan di Das kini nan mampapanjang, jo kawan-kawan bana sairiangnyo, asakan dapek mato mamandang, labiah baraso dajorong nan punyo. Arek-arek lungga-lungga dajorong sayang-sayang. Pasan dari Toke Rosok jo Bapak Rapel, tolong pulo naiak anak awak agak sanabu sasudah ko, daya tasabuik namo. Ado anya kironyo. Baa Payokumbuah Stek yang di Bukik Macang patang ko kabanyo nya, ya, pasan daan jorong bituju, Bang Iwan, ya. Di balakang bana tu larinyo, oi, sabalik urang kalah dek inyo. Baitu bana dek lawan jandonyo, mungkin dek lawan banyak jandonyo. Arek-arek lungga-lungga di balakang tingganyo, arek-arek lungga-lungga sabalik kalah dek inyo. Oh, ya. Paketek badan kudo tu saketeknyo, ndak amuah Hengki naiak di kudo itu tu mah, ya. Paketek badan kudo saketek. Ko ndak, ya. Mah, badan godang baa nyo ka kancang larinyo. Pasan dari Abang Datuak. Naiak Amak Erni agak, ba dek, ba Amak Erni jo. Ba mintuo lah, ya. Ya, ndak amuah mintuo, ni mintuo ka sanabu susah dek ya, beko. Amak Erni, ya. Nah, ya. Dia pasan piti. Nah, ya. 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 Bialah bisuak den naiak kandoan ka inyo, pun ndak den naiak bali kudo tu candonyo. Baitu bana daan jorong ka jalenyo. Mungkin rasaki di situ indak ado. Arek-arek lungga-lungga, nyo punyo uda. Arek-arek lungga-lungga, daimun sayang siang. Arek-arek lungga-lungga, tasarah dek uda. Arek-arek lungga-lungga, daimun sayang siang. Ya, mulai ni. Off. Bapasan Bang Iwan jo Daan Jorong samalam ko, sasudah Mak Erni biko dewan, ya. Naiak pulo adiak nan pakai kacamato di kapalo tu, ya. Lah salamo ko kami bagurau alun kanal pulo jo nan iko, lai sia namo nan iko, dima tingga dan kasus baa pulo. Ya. Sasudah Mak Erni beko. Naiaklah Anya sanabu lai. Alun lai, ya. Ko lagu batas 15 taun lain. Basaba, naiak Fanya dulu je lagi ko, basaba dulu sabanta deh, ya. Lah jaleh sayang Daimun tu Anya sayangnyo, Anya, ya. Ha. Ndak sayang sia lai doh, sayang Anya Daimun ko. Up. Masuak pulo kanti Bang Iwan ka adik. Chat Bang Iwan ka adik. Naiak pulo masa lalu wak je lagi ko, ya. Bagi nan maraso, tolong naiak gak sanabu. Ko chat. Minta makasih lah kawan ti. Ya. Dangakan pasan Daimun samalam ko, kasayangannyo ka Daimun salamonyo. Alah tadanga dek Dair kini ko, Daimun sayangannyo tu candonyo. Arek-arek lungga-lungga, Anya sayang Daimun iko bana. Arek-arek lungga-lungga, lah tadanga dek Dair. Arek-arek lungga-lungga, Anya sayang Daimun. Arek-arek lungga-lungga. juo dek Iwan dek sudara yo. Arek-arek lumba-lumba. Hop, Diamond. Nan gurau Diamond sampai di siko dulu. Makasih banyak Diamond, bituju tokai pakai ya. Lanjut. Tarimo kasih Diamond samalam ko, murah juo rasaki Uda tu candonyo. Caliaklah dek Dair onde kini ko, balaki juo anyau sudara yo. Arek-arek lungga-lungga, nyak punyo Uda. Arek-arek lungga-lungga, Bang Iwan sayang sia. Arek-arek lungga-lungga, bajorong ado. Arek-arek lungga-lungga, kaniaklah Uda. Tolong deh ya, Mak Erni, bituju, nan bakal Oi nan dek Papa Eri onde lai tibo, dek Papa Rapel baitu pulo, dek Putra Bungsu dan Camarau lai ado. Oi nan dek Aka Dorong ado pulo. Biasonyo urang mudiak ko rancak-rancak suaronyo. Nan iko kini ko baa dek lah mode urang patah sumangaik dek lah layuah sajo. Ya. Lanjut. Mungkin nan labiah rancak suaro Anisa, baitu bana para pelai bajalenyo. Anisa jo Dea ko dek samo-samo urang mudiaknyo, ya. Nan biasonyo rancak apinyo kok ka bagoyang, kok baa rancak sumangaiknyo. Nan iko badai lesu sajo bantuak urang kamatian laki sajo, ya. Ha. Ya. Ya, lesu sajo bantuak urang kamatian laki. Jan model itu, apa? Ampuang. Ndak rancak bagai suaro Anisa kini, Ampuang. Ampuang nan mambela, dan Ampuang Tu dek kami tinggannyo di mudiak bagurau tadi, ndak rancak suaronyo doh. Tingga sabalah dia. Lanjut. Tarimo kasih Ampuang lai mambela ambo. Baitu bana onde ka jalenyo, baanyo anak apa onde ka sumangaik. Ai nan dek badan kini oi sadang lunak. Arek-arek lungga-lungga, lungga-lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Up. Kami ko, yo, meja nan barompek ko batanyo pulo samalam ko ka Dea, baa hubuangan jo Dakayo kini ko? Yo. Lai sadang perai kini ko ndak? Pasan kabake Pak Eri. Mama Isa Papa Eri lah masih dah cako. Beko kok mangamuak-ngamuak nyo beko pa, kok tahu apa di siko. Awak gurau ndak sampai ka muka doh sakikonyo. Sahinggo Kudo Putiah jauahnyo nyo. Ha, ya. Lah nampak anak sikolah tu. Sajalek Anisa inyo undangan, mangko ka siko Papa Eri candonyo. Ai nan dek Dacan, cubolah danga, urang nan indak ado usah disabuik juo. Ai nan dek apa Irone lai tibo, dek toke pokai baitu pulo. Ai nan dek Ampuang, rajo urang lai ado. Dicaliak ado jorong batambah bujang sajo. Arek lungga. Dari Putra Bungsu bituju di Pidesa, papanjang naiaklah Dea agak sanabo lai, lai rancak goyang kapalo ma Dea, tambahlah goyang saketek lai, ya. Lai ndak lupo Dea jo Putra Bungsu doh. Naiak baliak. Indak ka lupo dek nai onde jo Putra Bungsu. Baitu bana onde ka jalenyo. Ai dek dai Andai lai ado, eloklah bakandak, ai samalam ko. Arek bunga, Ah, pasan Papa Eri ka Daya, goyangan tunjuak saketek kain arik itu. Ya, pasan Papa Eri. Jadi, Pak. Oh. Deri. Anak nan iko. Ka jalan anak ko atau anak? Ya, jaleh je lah ya. Oti. Ado nampak bayangan nan ka diturunan mode di LPG batang nanti. Di LPG batang tatagun kandak konti. Bapasan ka adik ciek ya, Deri ko kalau ka anak-anak yo sayang. Tamasuak Dea ciek, anak Anisa baduo, ah, tu anak tu. Sayang Deri ya, sayang bana kalau ka anak. Oh, kanti. Kalau awak yo mungkin indak ti. Kudo turun peringkat dari nomor 1 ka nomor 3. Antah kok jorok ka lai. Ha, tu ah. Lanjut. Hop. Pado dikecekan urang bacecewek pulo kami ko, papanjang lah lagi ko. Alah bisa Merni naiak sudah deh ya beko. Ya, lanjut. Sajaleh denai konde anaknyo, dima ka pulo piti onde nan kanduangnyo. Usahlah piti asa ka mangecek sajo. Sajaleh nan kanduang bapairi jo lerang suliki. Hop. Oh, Pairi. Jan mangecek jo lai. Anak, anak. Diblokir sajo di anak kalimpasiangan. Minta tolong bagai apa ka adik? Jujur sajo lah, Pa. Ati. Kok nomor 3 bana, nanti kan ado juo hadiahnyo tu. Antah kok trauma konti ditulak anak dendang di LPG patang. Jawek rundiang adik. Kalau adik ka anak adik, bapo kalau ndak basobok, kok sandiri diblokirnyo nomor adik, ado anak adik, baa gati. Ha. Kalau jamaah ndak perlu doh. Iya. Kakak Lin, bawa lah ini lagi, Kakak Lin. Udah bocor gelas. Ti, lah 26 tahun kami dek bagurau konti ayo, alun ado, kok ndak tatagun nanti ya. Kok ndak ado bana nan lain, ndak namuah bana nan lain, ti konti kan ado kamontian ya. Pasan dari Bang Iwan, bituju ka Nda Jorong. Pasan ka bakeh Pairi dulu. Kalau anak dapek godang, mamblokir nyo lah. Tapi kalau anak kanduang, iyo dicakiak antakan, iyo diontak-ontakannyo. Ati. Asa saba kanti pamagian arato. Tapi hari tu heran adik, baa dek konti ditulaknyo dek anak dendang. Salah malakukan pirek konti ndak ya? Guru Aura bituju jo guru Abak Simatang. Kanti. Samo jo jo nan dulu nyo ti. Ndak ado ubahnyo doh, ndak ado. Kaimun. Babebeb jo kanti. Ndak ado nanti. Ndak baubah-ubah. Batuang babolah jo lubang samuik saborong angek jo pantangan konti nampaknyo nyo. Oi, konti. Kito ndak kenal kini, konti. Kini kami ko tangkelak madok mudiak, konti. Ya. Tarago ama lai ado siko, Bang Aan. Ka mamintak juo ember putiah tu. Keceklah ka ama. Mintak ka ama. Sabab, sabab. Ama nan manyimpan ember tu. Oi, Konti. Lah kami cubo-cubo untuak maikhlaskan masalah embe tu, Nti. Tapi kalau nio magiah jo Kanti baliak, antaan ka rumah sekolah SD dek Konti. Ya. SD kama tu? Ka rumah sekolah SD. Eh, jauah lah. Kamudiak kan? Embe tu ka baantaan ka rumah sekolah SD tu. Yo, ndak bisa bagai doh. Ndak bisa doh, Ti. Kalau lai ado paninggaannyo, ndak baa doh. Bialah agak ambuangan dari bawah ka ateh. Lanjut dulu. Oh. Daripado dikacian pulo dek adiak gurau baralek beko rancak den papanjang pasan dek ya. Ya. Adiaknyo nyo muncuangnyo agak bayo saketek ya, tamasuak Mega. Ha, dikaciannyo gurau baralek ko rancak papanjang ka muko. Pasan jo dek ya. Anak naiak kini anak Erni, dek kandak anak jo minantu samalam ko. Kalau ka lain anak rancak lah kini, sabab dek urang banyak baniaik pulo. Hop. Ulang baliak, Mah, ko pasan dari anak Ama jo minantu Ama. Ya, lanjut. Iyolah anak naiak onde anak Erni, dek kandak minantu jo anak samalam ko. Kalau ka lain anak rancak bajadi, pado disambah kawan pulo. Oh. Ma. Ndak ado nan talok manyambahnyo doh, Ma. Kalau jo nan iko, Ma, ndak ado talok manyambahnyo doh. Lah bulek bola ka anak Ama. Lanjut. Op, ciek lai. Pasan Bang Aan. Kalau nan kini ko, gagah ya. Nah, itu jalehnyo, Bang Aan. Ya, lanjut. Op, Bang Iwan. Oi, Konti. Kami indak kenal kini jo Kanti doh. Kelas 4 SD Kanti dulu lah kenal kami. Hati Kanti kami ko, kami lah tahu. Gagah-gagah kecek Kanti, tapi Kanti madok jo ka kami. Ya lah tahu bana kami baa hati Kanti ko. Oh, Kanti. Jan GR Kanti. Kalau Kanti, lah usang, lah rosan. Ya. Op, Putra Bungsu, ayo. Pasan Depi Desa jo Putra Bungsu, papanjang lagi ko, naiak lah Icin agak salabu, sasudah ipat beko, minum lah susu tu, Cin, ya. Lai lomak jo susu nak, Cin. Cubolah, Cin, tu. Ya. Iyo, tu Icin tu mah. Ya, sia lai. Minantu danga bajaleh-jaleh, eloklah niaik pacapek manjadi juo. Pado di Konti, jan cacek-cacek pario jo Konti lai, Yah. Kalau dibolahlah dado Konti ko, Yah, mungkin tertulis namo kami di hati Konti. Ambiaklah kapak dari oto kami. Yo, kami caliak pulo. Iyo, tertulis namo Bang Iwan jo Kanda Jorong ndak? Dari Papa Eri, Papa Rafael, bitu jo Dea, papanjang lagi ko, Yah. Ti, itu makan dulu. Pasan ka Ama. Langsuanganlah Ama jo Apa dulu. Baru kami satu. Yang ma yang jadi apa awak sabananyo? Ini ndak duo sikua. Nan di Padang atau nan di Aua Kuniang? Ya. Banyak ya. Oi, Konti. Situ kami mako ka tahu isi ati Konti. Kini baduluan Ama. Dulu Konti mangecek ka kami ko, ya, dulu awak pado Ama Enti, dulu awak pado Ama Enti, tu kecek Konti. Ah, tu mako tahu kami baa isi ati Konti ko. Barati Konti jo Neko ko bantuak ganggam-ganggam baro nampaknyo ko, ya. Hop. Dulu Konti manyabuik dulu awak pado Ama itu, cek Konti. Kalau kini ko ndak amuah doh, Nti. Dari dulu, pendirian Ega tetap jo nyo. Bialah dulu Ama Enti daripado awak. Beko cucu lahia, anak lahia, jan model tu beko. Ya. Ha, dah. Lanjut. Rancaklah dulu niaik Ega langsuang, pado baisuak pulo dapek baginjau. Baanyo Ama niaiknyo ka langsuang. Hop. Baa niaik Ama ka langsuang? Dek duo. Nyo ciek-ciek ma, ya. Ciek-ciek. Mode awaknyo ah, ciek-ciek. Ciek Abang Datuak sajo. Langsuang niaik tu. Ilang Bang Datuak. Ganti jo Bang Datuak. Kalau Ama ka indak, duo-duo pamainan. Jadi ati tu bacabang, baa niaik tu ka langsuang. Ya. Lanjut. Basaba dulu, tahu tu bagiliran ya. Hop. Ma. Tu tandonyo kami sati jo Ega ko, Ma. Samo prinsip kami. Kok ciek, ciek. Ha, tu. Kalau Konti, ciek-ciek kampuang ti. Ciek-ciek lapiak ya, ciek-ciek kampuang bitu Konti. Kalau dek Ega ndak, ciek iyo sana ciek, ciek nan di ati. Abang Datuak sajo. Kok ado nan lain mungkin tambah-tambahnyo sajo. Naiak jolah mintuo Uda Datuak Saripado baliak lagi ko. Tolong baok minantu di ujuang pantun. Lai cocok nampaknyo Ma kalau iko jadi minantu. Ya. Oi, Kanti. Kalau Bang Iwan mungkin iyo, Nti. Tapi kalau Bang Aan ndak langkah setianyo urang tu doh. Kalau ciek jo ciek dinyo. Pamenan buliah banyak, Nti, tapi nan di ati indak ya. Kalau dek Daan Jorong dulu ciek Konti jo di atinyo nyo ya. Iyo, jan mangecek jo Konti lai. Dalam di tangan awak. Nyo awak kok mancaliak awak. Kironyo mancaliak uni awaknyo. Ah? Baa juo Kanti lai, Nti? Jan Kanti bela-bela jo Daan Jorong tu lai. Suruah Daan Jorong tu ka mukonyo. Ndak Konti jo ka muko deh. Nek mati ya. Oi, Kanti. Kalau dek Bang Iwan, kalau kawan tu salah, tetap salah, ndak babela-bela doh. Kan siang malam kami jo konti dulu. Ndak pernah badading HP kami doh ti, ya. Ha, tu. Jadi, ha, gapel. Tu kan kakak Lin cek ga, kok dah ga. Tantu iyo ndak badering. Pamatian datanyo ti yo. Ya. Eloknyo kanti, kanti lai. Ya. Bamatian data konti tantu yo. Ha, ndak ado baderingnyo. Dik. Ti. Tapi kanti nan gapuak, ndak jorong. Sia konti urang nan lamo dek konti kini ko? Dek lah lamo ilang dari peredaran, kini babaliak pulo baliak. Lah nampak konti nyo ti? Oi, konti. Iyo babayo kalau bapisah jo urang Batu Balang konti. Alhamdulillah, sampai kini alun dapek kontinyo lai. Ya, dinanti-nanti urang Batu Balang kok ka baliak ka awak, kironyo nyo jo Inyiak Datuak Saripadonyo. Ya. Ha. Kok jadi mega jo Datuak Saripado, bara rancak dek anak oi bairiangan. As. Oi, kanti. Nan duda, laki urang, ndak laku lah doh, nan mudo-mudo. Nan agak baumua yang mandaya kini ko konti. Nan godang, nan manggoda, nan agak baumua. Sabab nan mudo-mudonyo ndak pandai. Iyo, kalau nan lah baumua ko, pangalamannyo banyak. Pandai banyak. Mah. Sabagai catatan di ama. Satapak satahun ko ma kami idaman juo anak ama ko baru, ya. Ya. Kok dapek andaknyo ma ya, copek baru jenerikonyo. Kami ambiak baliak, ya. Ya. Op deh, ya. Oh, lun lai, saba. Nah. Oh, dari Angku Rabab bakawan-kawan papanjang lagi ko, salamaik malam, salamaik bagurau, samalam tutuak kapado amak dunsanak. Nyo kanti lah nti. Kalau jo nan kini ko, ndak bisa kami bapisah doh. Satu hati salama-lamanyo nti. Ya. Ya, sudah Mak Erni beko ipat cek dulu tu icin, baru kita putar lengkok baliang-baliang. Kalau den ti, yo restu, adik, Mega jo nan kini lai daripado jo nan jorong, pado jo konti. Ha. Kanti ko badan godang, salero gadang lo. Pamainan sambuah sabalik pinggang. Pado mati kanai ota besti den pasan adik. Bialah jo nan iko, nan iko saulah setia urangnyo. Ya. Agak e dek konti ko dari Maninjau tu nah, dek setianyo basilau ka siko. 44 kelok nan dilaluinyo tu. Nah, tolong Mak Edi dulu, satu, Ipat. Izin. Op. Kanti. Kan tahu kanti jo kami ndak? Satigo luak kami bagurau. Bapantang oto kami ndak bamuatan pulang ti. Tapi sakadar kanti katahui, nan di hati tetap urang Batu Balang. Iyo urang Batu Balang. Tapi urang Batu Balangnyo banyak. Mak Erni ado. Meri Batu Balang ado lo. Nan ketek-ketek dari Batu Balang tu ado lo. Bini Arul ado lo Batu Balang. Ya. Banyak urang Batu Balangnyo, ya. Op. Ya. Kanti. Di kakaknyo yo banyak urang tu. Di kaka yo banyak urang Batu Balang ti. Tapi di kaka kami ciek urang Batu Balangnyo, Mega Wahyuni namonyo. Ti, kaka nan itu lah bacabiakan. Lah babaka. Ndak ado bakaka kini lai. Ka mambuek KK baru jo Bang Datuak Saripado. Baknyo kanti lah kanti. Rumah tanggo ambo nan kini ko jan rusak ti, jan rusak ti. Ma bana ambo, ma bana. Cari sajolah wanita lain ti. Ya. Bapasan kabake Mangku Rabab. Oh, Mangku. Mangaku sayang ka Rita Lubuak Tingkok. Paruik baisi surang-surang sajo. Itu nan sayang namonyo tu. Ya. Oh, ganti. Baa ndak ka takona kanti dek kami siang jo malam. Separo napas kami lah konti ambiak ti. Tantu takona dek kami siang malam. Lah sudah konti ambiak separo napas kami nan kanti ko, bajadi jo Nyi Datuak Saripado. Di manakah hati nuranimu? Ya. Papasan kabake adiak dari Ngku Rabab. Ndak ado tasayang dek lai. Makan di lua sajo, lah abih. Kalau ado lampu ijau, gas taruih. Ya, Kak. Oh, itu. Kalau saparo ongok konti jo Ega tu, ndak ado kini lai. Mambona anti. Jan dirusak kini lai. Baa nyo kanti ka marusak? Agak saketek pun ndak ka rusak anti. Ndak ka sampiang ka doh. Tapi napas tu lah Ega baliak ka konti liak. Ya. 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 Lanjut. Anak kami demak badendang juo, tangah dek jorong dati wak malam tu. Kok bajadi dengan jorong nan iko, bialah amak bisuak anak jago pagi. Up. Ya, lain lah, ya. Mak Korabab, berarti lah abih bona sayang Mak Korabab ka Rita Lubuak Tingkok ko. Ndak pandai bagai mamak babaso-baso, maka demak beko tacakiak mamak beko. Oh, kanti. Saparo napas dek Mega ko nti, saparo napas siang, napas pagi, atau napas malam ko nti? Bes, ang kalau ka mambaliak napasnyo bes ya, rancak napas pagi ang gian. Nan napas jago lalok tu ah. Baa ka basasayang tu adik, sadangkan makan sajo di lua kini ko, ndak ado sasayang lai. Adik, kalau kami jo Ega ko, lah siang malam, potang jo pagi, angok kami jo nyo. Hah? Jam 3 malam ko, yo, rela juo kami mandorong oto baru. Mega ko. Jam 3 malam ko, yo, rela juo kami mandorong oto baru. Itu kan dulu. Ha. Baco dek kanti sadonyo. Kok mau nian awak ka salon? Mantan awak pai bali plat Jambi. Ah, nanti. Sabuk dek kanti sadonyo. Jan ka mandorong oto, mambali oto tu lai bisa kanti dulu. Kan dulu nti. Kalau kanti, masa lalu. Ya, piti ibu panjang nah. Ah, tu ah. Kalau kanti tu masa lalu yang lah terlupakan. Kalau Bang Datuak, masa depan Ega yang sekarang, masa depan. Ya. Ndak bisa, mau ibu je penek ka wayak sampai ni, ya. Ha, tu. Lanjut. Ulang pasan nama baliak. Ya, tambah ibu. Ha, tu. Ha, ya. Ha, lah tambah ibu mah, ulang pasan nama baliak, ya. Oh. Nan guru kami sampai di siko lu. Sabab stiker manangih di lapiak Azra lah masuak pulo nyak. Op, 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 op. Eh, ndak buliah nanti, capek-capek pulang nanti. Tapi kanti ka duduak jo awak nak? Ndak buliah bacapek pulang ti. Ndak jadi duduak jo awak doh. Ya, padialah lapiak Azra tu dulu nti. Lapiak iko dulu. Ya. Op, ipat. Ya. Eh, ndak. Ndak, op, ipat. Op. Kok bajadi Ega jo iko, bialah Ama mandi pagi. Bialah Ama jago pagi. Ya, sasek. Bialah Ama jago pagi, nan Ega lolok-lolok lomak sajolah. Oh, Ma. Nah, sabananyo tu, Ma. Tapi Ega berharap, Ama lah dulu, Ma. Kecek Bang Datuak. Tarimo kasih banyak, Ma, atas doanyo. Dek lai amuah Ama jago pagi. Oh, Ma. Kami urang Minang ko, Ma. Mandonga pantun Ama sata ko. Jadi, Datuak ko untuak Ama, ndak untuak Ega doh. Sabab bajadi jo Ega, tapi Ama nan mandi pagi, eh, mandi pagi. Manjago pagi. Iya. Iyo, nyo si Adik nyampai mandi pagi tu tasampai doh. Iya. Ndak ado untuak Ama doh. Untuak awak, nanti untuak awak. Iya. Iya. Jan bararap-arap jo kanti lai. Kalau baliak ka Batu Balang, Mega lah dapek nan saulah ndak samo jo konti doh. Asa namuah jo diangkuk, angkuk jo dikanti baru. Ma pulo ka talok dek Mega. Oto kanti tu samo jo taksi online ti, ya. Iya. Mancari panumpang sajo karajonyo. Ya, tu oto kanti tu. Iyo, amalah tangah jalan naiak panumpang. Oi, kanti. Yo, baalah mangeceknyo ti. Ganteng ini menyiksa diriku, ya. Akhirnyo teraniaya dek ulah ganteng ini, ya. Ha, tu. Kalau digaduik Bukittinggi ti, mandanga ganteng ini menyiksaku. Ado pagurau batato di pipi ti. Itu digaduik urang nan biaso manyabuik tu ti. Jan Ega sampai samo-samo pulo konti jan itu. Ya. Ya. Lanjut. Nan ado Mega, dangalah dulu. Bialah Ama Datuak mandendangan. Baanyo Ama ka dahulu. Nama duo patang ko alah balapeh. Cako Ama pece jo japai ka tu baru. Ah, tu bakecek pulo lah lapehan. Jan baitu jo, Ma. Cako, Ma, parantau Palu cako manalepon pulo ka Ma. Ama mangecek ni ndak? Ya. Ama. Iyo, tembak tahu. Iya. Iya. Oh, jan dah dadu je dah jamai kah? Oh, ndak, ndak, op ado ya, ado. Ndak, lanjut. Op. Ayo, op je dirinyo. Panjang baliak pasan dari Tukang Resok Papa Rapel ya. Lanjut. Op. Ega. Dek manyabuik-nyabuik PC sabanta ko. Ega bilo terakhir PC jo kami? Cak jaleh, Wak. Ya. Tolong jujur, Ega, jangan ada dusta di antara kita. Kau matang-matang ado Datuak Sri Pado, kau dulu tu, Ega. Demi Allah. Sajak nomor Bang An Ega blokir, ndak ado Ega PC-PC lai. Terakhirnyo, 2000 sekian-sekian. 2004 lah. 2024, 2024. Dah lamo, 3 tahun. Adeh, ya. Kanti. Agak baduto jo kanti saketek lu. Jauah sapado batua kanti. Manga? Bagurau di bawah pandakian dama gitu, mambaok jambu paraweh kami gitu mah. Papanjang jan tadi baliak. Oh, nak mintak lagu tadi papanjang jo. Lah pandeknyo. Ya. Lah, lah, tia. Itu kameri Batu Balang konti pecet tu ti. Ndak jawab doh. Jan mangecek konti lai. Ya. Ditumbuak ginjal konti tu beko. Ndak baginjal konti pulang doh. Ya. Nan bakandak, alah dia-dia, nan badujua lalai bamanduang duo. Nyampang taserak, dia dipiliah, sagan barabuik nan anak, jo nan punyo. Yalah, itu lagu ndak kito panjang beko lai. Ipat naiak, ko pasan dari Daan Jorong jo Bang Iwan cako. Lagunyo indak ka dikonti-konti dari Daan Speto. Tapi manjawek pasan cako nan bakacomato di koniang ko, yo. Lah lamo kami indak bagurau, indak tantu kami jo indak dandang nan iko doh. Tolong jawek. Ditanyo, jan ditanyo dah, sadalam apo cinto denai ko. Jikok ditimbang-timbang, diraso-raso, beko tamalu uda jadinyo. Jikok ditimbang, diraso-raso, beko tamalu uda jadinyo. Bang Iwan, kandak jorong kamari, bagurau onde samalam ko. Oi, antah apo namo panyakik, lah dapek kawa naiak bisonyo. Oi, antah apo namo panyakik, lah dapek kawa naiak bisonyo. Ukuik uda surang di hati, indak ka diganti-ganti lai. Bia tambilang mamisahkan, nan cinto ko hanyo ka uda surang. Dek Daas bana nan bakandak, dacan Bang Iwan kandak lai tibo. Tulang tubuah parangai tampak, biruan mato bamainnyo. Hop. Bang Iwan. Oh, tembak. Kalau suaro didanga ndak asiang rasonyo tadanga di talingo doh. Namun, namo agak lupo-lupo ingek kami. Sia namo diak, kasus baa kini ko? Ya. Lah patuik Bang Iwan lupo kini, baitu kandak dek kacalenyo. Apo dek Bang Iwan lah dapek ganti, tolonglah jawek onde ka muko. Jikok dikana, kana nan sari, mandakikan yang si aia mato. Hop, Bang Iwan. Bapasan ka Diak nan balagu, Diak, ya. Kalau ka gonti ka Diak baco, alhamdulillah banyak gontinyo, Diak, ya. Tapi nan di hati nan alun dapek lai, ya. Ya. Ha, nan di ati nan alun dapek lai. Lai ado nan di ati, diambiak pulo dek urang. Ya, tu contohnyo urang Batu Balang. Mancaliak Eka duduak baduo kini, sabana paja hati kandak agaknyo. Jikoknyo alah, oi ado ganti, apo ado di sikonyo. Jikok oi alah, ado dapek ganti, apo ado di antara nan di siko. Dek Bang Iwan cubolah jawek, elok tarangkan oi ka muko. Sadang dipaku indak lakek, kunun ko kabek samantaro. Diak, kalau di siko ka dibaco kini ko, Diak, iyo ndak ado doh. Tapi kalau lai ado nan baminat namonyo ko, Diak, nan kami ndak pulo ka manulak doh. Sabab baa dek bitu, doa panulak rasaki ndak ado dek kami doh, ya. Pasan Bang Iwan jo dak jorong. Oh, Dea. Ang kecek gurau baralek siko ko. Kalau duduak ang jo toke, mintak impus tu ka muko. Ndak bacewek ang siko doh, ya. Kalau naiak lah ang ka ateh pentas. Pasan adik. Adik. Ang dek a, ang dik. Cemburu ang. Ndak ado doh bacewek siko doh. Ang cek kalau bacewek ang pailah ka lapang siko doh. Ha, ado nan cako ka muko lai, ya? Ko ndak? Ya. Nampak ayang galigo lah lupo jo ka kotak. Itu toke jawi tu, Yang. Aden kok duduak jo papa den, den lagi impus. Ndak duduak-duduak model tu doh. Ya. Ha. Oh, ya, Dik. Jan cako den ka muko lo, jan. Jan ndak sok ang lai. Ya. Up. Kami bagurau sampai siko nyo, pasan dak Aspeto? Ya. Nah, lanjut dulu, makasih Daas, kawan-kawan. Dek Daas, jakan bakandak, dek Bang Iwan dangakan pulo. Apo lai namo abang manikan jajak, jajak lamo kito onde dulunyo. Apo lai namo manikan jajak, tarago inyak lah surang pulo. Cukuik udah surang di hati, indak ka diganti-ganti lai. Onti. Lai tadonga dek konti pantun akak adik sabanta ko? Tikam jo lah jajak tu, Ti. Lai takana kisah awak nan lamo? Dari Gaduik sampai ka Payakumbuah. Di Ngalau baru ka tahu adik, ya. Lah. Pat. Bukannyo Bang Iwan trauma. Sajak mantan Ipat ka Bungo Sari, bajua Pajero dek Ipat dia. Ha, tu ah. Lanjut. Kok nyampang kito babaliak, kok masalah Pajero dibaco, kok isuak Bang Iwan kito babaliak, kito bali-baliak cando baduo. Kok nyampang isuak kito babaliak, kito bali kandak onde baduo. Op. Oh, kanti. Baa dek sampai bajua Pajero tu ti? Apo nan tajadi di Pajero tu? Lai ndak banyak dosonyo Pajero tu dek bajua? Limau anti jan dijua, ya. Ha, ko pasan dari adik. Ya. Ko kanti ndak basalah Pajero stek bajua. Limau lah oto tu, ya. Ha. Limau anti. Ha. Oh. Awak mandanga-danga oto Pajero, takana dek awak Fortuner itam awak. Ya. Ha. Lah bajua doh Fortuner tu. Yo, dak jorong. Takana dek Fortuner itam awak dak jorong. Lah yo ado jo Fortuner itam tu dan? Ado. Ya. Ah. Ya. Adik, caliak dek ang, Dik, kalau rasaki ka maradah, Dik, eh. Ya, lah mandapek tungkek tabu tu, Bang Iwan tu, dak jorong tu, ah. Adik, Pajero tu banyak kisahnyo, Dik. Dimungo lah ditandai urang. Ya, Pajero tu. Hah? Bacarai jo Mega gara-gara Pajero itu juo tu. Ya. Nah, jak lewat. Yo kanti tah manga-manga karajo kanti. Urang pai batamu tu siang, kanti parak siang. Tangah-tangah malam. Tantu iyo ditandai urang. Siang malakik jam 9 ti. Ya. Iko pamenan daan jorong kini, ka kanti urang Batu Balang. Cin. Pacuma sajo Cin malakok-lakoknyo. Nan urang Batu Balang ko di ati daan jorong indak ka tagantikan bagai doh. Ya. Ka jadi ban serap sajo inyo, Cin. Ya. Iya. Oh, Kak Dik. Oh, kalau jo daan jorong ko alun bajadi lai, sadang PDKT baru. Lai daan ko baru lapeh baru, masuak Icin kali. Ya. Lah. Baa, Cin? Jadi Icin sadang dalam seleksi baru. Tapi, kalau nampak di adik, Icin ndak ka lulus seleksi doh. Sabab salero daan tu nan gaimo-gaimoi. Caliaklah urang Batu Balang, tamasuak urang Cingkariang. Ha, yo, nan gaimo-gaimoi, Icin ketek, urang Buluah Kasok. Ha, tu. Siapa jadi? Kak Dik, tu kan dulu. Nan kini ko, Dik, eh, nan ketek-ketek katuju daan jorong lai, lah panek nyo makan jo gajebo, dicubo pulo makan jo dendeng, baa pulo rasonyo. Maaf. Oh, Dik. Itu hal nan biaso dek daan jorong tu. Ganti-ganti deh, pindah duduak ni. Makonyo, ndak ngaruah doh, ngaruah. Ya, ndak ngaruah. Dek, dek, ah, tu, ah. Pindah baduo jo, supayo ndak gaduah dek Iwan, pindahnyo. Jo ndak cocok Icin jo daan jorong nampaknyo doh. Bantuak cacak di ateh tabuah. Pamenan-pamenannyo gemoy sadonyo. Mega, Ica Cingkariang, Pina Buluah Kasok, Meri Batu Balang. Nah, itu agak ketek seteknyo. Ya. Up. Ndak tahu, Kak Dik. Foto profil di HP sajo, oh, foto Icin. Baa jo caro mutinnyo lai. Ya. Bapasan pakai kandak.